Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүремінгі жазыламыз. Бұл біздің площадь, алан Махамбет Исатай. Аланы өте әдемі осы жер, жалпы атыраулықтардың ең сүйікті жері. Бірақ қазір концерт жоқ, мына жерде ұйымдастырылмай кетті. Концерттер болады деп. Қазір жоқ концерттер жоқ, көрдіңіз жан-жағы бәрі әдемі, мешіт, Дусанбай, жер отель. Реклама. А бұйырса енді осы видеодан кейін анайлар уже жк болады үйлер, ескі үйлер уже центр ғой. Алдына көрейік. Атырау что-то ауыстыру керек. Ауыстыратын уақыт ұзақ тұрған да түз алып оны. Біздің фонтанымыз агентство деген остановка. Күшті фонтанымыз. Ауа райы да өң керемет. Фонтандар өсіріп тұрады деп. Жақсы моментке бапалды. Ана жерден келдім. О, мынау күшті. Жақсы фонтан екен. Музыкамен жүреді деп қайыр. О, красота. Арам, полиция өлін кетті. Отырадың жерлер күшті күн көлеңгі. Көлмейін кәк сет. Әмі, 12 шығарат андай. Бақатқа 12-нің машиналар. Ролик аномалары бар. Кешке арты халық көп болады мына жерде кәдімгі. Бұл атыраулықтар. Бағасын беріп кетіңіздер. Баяғы площадьтың қазіргі площадьтың несі. Жермен көкке деген көліптір. Ана фонтанда күре өрің бөт әйден ол. Оқ, оқ, күшті ұлып тұрып көп. Шанырақ. Отыратын жерлер ұлқойбер бар. Күлдер әдем күн, қазір күздің уақытында да жақсы өтіп отырдар. Комментария жасып кетіңіздер, Атыраудың площади қалай, ұнады ма? Күндізде жанып тұрады. Атырау менің мақтанышым. Болды, орыш алып тұрай берсеңдер де болады. Қазден бастап осы өту керек біз сәлеп. Атырау менің таза қазақша. Так, Тайманов көшесі. Аржағы Сәтбаев көшесі. Ең элитный көше ол Сәтбаев.
мен мынаны қазір көріп тұрмын. Осы. Мен жақында салған болып тұр ғой, мен вообще байқамаппын. Яқ мен көлік көп жүре бермеймін негізінде. Мен көп қайтып, Исатай Махамбет Аланын қайта жаңғырту жұмыстары 2019 Инкок компаниясының әлеуметтік және инфрақұрылымдық жобалар шеңберінде Инкок, Инкок ризамын. Тым жасып кетуің аш. Көрдіңдер ме? Шама жерге жасып кетті. Әнәлә. Егерін адамдар құдай аңыр. Әдемілікті ме? Жылын, туын, бәрі жасып кетті. Так. Осы. Мен жерден біз жүрдік. Адамдар отыратын жер, күшті, аз. Так, шөп. Е, шөп. Күл. Осы жерлерде толып тұрады. Электросамокат, прокатқа көп. Неше түрлі самокат, осы жерден білдім, неше түрлі үстіне шөп. Не только электросамокат, басқа да велосипедтің түрлері бар. Так, өлең жолдары бар, е, атақты. Е, өлең жолдарын жазылған. Так, автор, е, Махамбет Исатайдың. Алтын тама ас болмай, сөзінен туған жас бала. Кебірін. Так, е, мен бәрінде. Бейгруп салған өте күшті, элитный. Е, Махамбеттің өлеңдері мен едім. Мен нарында жүргенде. Е. Мұт қалып, мұт қалып біз өлеңді айыққа бермасыздар. Несі, жатқа өлетіндердің біз бе. Жақсым 30-да қанша деген жалап. Бүтіргенің көп жылыпты, жалап әдемі жанып тұр. Жалап әдемі көрініп тұр. Так. Еще күшті жүр, мне локация, мне та тұру деген жеке өз басы мен реально арманым десем болады. Мына бұндай сенесіздер, мына Астана, Алматыда тұру емес. Мына жерде центрде тұру, мына любой квартирада. Ол жер любой жерде тұру мен. Арманым, потому что арман деп қалайыншы, потому что мына жақта күй. Осы бағалар, мына үйдің бағалары почти Алматы. Сондай мен бірдей почти. Нереально. Махамбет Өтемісұлы Исатай Тайманұлы батырларымыз. Мәке, братан, рахмет сізге. Не болып кететін бар, да? Бірте болып кететін бар, да? О, мәне, мәне емес, әдемі болды. Жазып, мынаған да жазып кетеді. Мына Құдайға шүкір көп жазбаған. Кішкентай балдар ғой жазып кетеді. Үлкенде жасы 20-дан асқандар жазбайды ғой. Мына жерде Байзар. Ол ең күшті торговый центр Атырауда. Байзар десе бәрі күшті. Так, ну енді я бағана памятник, ескерткіштің арты. Мусор нормально, қараңыздаршы. Әлі мусор жинап бастаған жоқ, әлі уже қуантатын жағдай не осы. Обычно осындай уақыттар, енді бастапты көрдім, мусор толып тұратын еді таңертең. Кеше шашып кетеді түнгі арты. Нормально. Так, біліп жүреңіз жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш, мен қатты қуанам, лайк басыңыздар, риза боламын, мәз боламын.
Жеркам Америка сияқты құрсын. Осындай ұлы болып қатырады вообще. Әппі де менер. Базекең дұрын. Так, болған сияқты, е. Біліп жүрегім жазыңыз, лайк басыңыз, қатты қуанамыз лайк басыңыздар.